La NASA y Boeing apuntan a comienzos de 2023 para lanzar el primer vuelo tripulado de la nave espacial Starliner, del fabricante estadounidense de aviones. En una rueda de prensa conjunta, la agencia espacial y la compañía explicaron que en febrero revisarán el plan antes de comprometerse con una fecha fija. Starliner, que lleva años de retraso, buscará transportar astronautas hacia y desde la Estación Espacial Internacional. Y es que en su vuelo de prueba sin tripulación en mayo pasado, la nave presentó problemas en sus propulsores y de software, aunque no tuvieron impacto importante en su misión.